bonsoir. Ce soir, je vous invite à un voyage lent et apaisant à travers les mythes et légendes du monde, soigneusement choisis pour accompagner le sommeil. Des récits venus du Japon, de l'Arctique, de l'Amérique du Sud, de la Chine ancienne, de Nouvelle-Zélande. Autant de voix ancestrales qui murmurent encore sous les étoiles. À travers ces contes, vous découvrirez des déesses solaires, des animaux courageux, des géants créateurs, des amants séparés par le ciel et des divinités nées du vent ou des flots. Des histoires venues d'horizons lointains, mais toutes porteuses de symboles universels. La lumière après l'ombre, le courage discret, le respect du vivant ou la naissance du monde. Leur rythme est lent, leur ton est doux. Chaque récit est là pour apaiser, pour inspirer, pour envelopper la nuit d'un voile de sagesse ancienne. Dans cette sélection, vous n'entendrez pas de dieux grecs ni de héros romains. Ici, ce sont d'autres cultures, souvent moins racontées, qui prennent la parole, celles des peuples autochtones, des traditions orales, des cosmogonies lointaines. Installez-vous confortablement. Fermez les yeux si vous le souhaitez et laissez-vous porter à travers les âges et les continents, au fil des mots, jusqu'au sommeil. Bonne écoute et douce nuit. Amaterasu et la caverne céleste. Il était une fois, dans le calme des temps anciens, alors que le Japon était jeune, et que les montagnes, les forêts et les rivières murmuraient encore doucement les secrets de leur naissance, une déesse à la lumière infinie régnait sur le ciel. Son nom était Amaterasu, déesse du soleil, source d'une douce chaleur et d'une clarté bienveillante qui illuminait tendrement le monde. Chaque matin, la belle Amaterasu ouvrait doucement les rideaux du ciel, laissant son éclat lumineux caresser les champs, les rizières et les fleurs encore endormies. Sa lumière dorée apportait la vie à chaque brin d'herbe, à chaque bourgeon timide, à chaque visage humain qui la recevait avec gratitude et sérénité. Son doux éclat était un don précieux, une promesse éternelle d'espoir et de renouveau. Pourtant, même parmi les divinités, l'harmonie n'était pas toujours simple à préserver. Un jour, Susanoo, son frère, le dieu impétueux des tempêtes, vint à troubler la paix céleste par ses actes impulsifs. D'un tempérament turbulent, Susanoo apportait souvent avec lui vents violents, pluies déchaînées et perturbations inattendues. Ce jour-là, la colère de Susanoo dépassa toutes les limites. Il ravagea avec furie les rizières sacrées d'Amaterasu et causa la disparition tragique d'une de ses précieuses suivantes célestes. Profondément blessée, profondément offensée, Amaterasu ressentit une tristesse immense. Blessée dans son cœur lumineux, elle décida de se retirer, loin du tumulte et du chagrin. Elle choisit alors une grotte profonde, située dans les hauteurs célestes, nommée Ame-no-Iwato, la grotte céleste de la roche. Avec dignité, mais silencieuse et le cœur lourd, elle entra dans la pénombre réconfortante de la caverne et poussa une lourde pierre pour en refermer l'entrée. Cachée dans cet endroit paisible, Amaterasu chercha le calme et le repos, loin des troubles du monde extérieur. Mais avec son départ silencieux, le monde fut plongé dans une obscurité totale. Privé de la douce lumière de la déesse, la terre devint froide, sombre et silencieuse. Les oiseaux cessèrent leur chant, les fleurs refermèrent tristement leurs pétales. Les hommes et les femmes du monde levèrent leurs regards vers un ciel désormais privé d'espoir. Préoccupés, les autres kami, divinités du Japon ancien, se réunirent pour chercher comment apaiser la tristesse de la déesse
et la faire revenir parmi eux. Autour d'un feu chaleureux et réconfortant, ils discutèrent paisiblement jusqu'à ce qu'une solution ingénieuse soit trouvée. C'est ainsi que fut organisée devant l'entrée même de la grotte céleste une grande cérémonie, non pas sombre ou solennelle, mais joyeuse et pleine d'humour. Tous les dieux s'y rassemblèrent, apportant leur énergie chaleureuse et leurs rires éclatants. Ils décorèrent les arbres avec soin, allumèrent des feux chaleureux et placèrent même un miroir magnifique à proximité de l'entrée de la grotte. Puis, Amenouhouzoumé, déesse de la joie et des festivités, prit place sur un tonneau renversé devant l'entrée. Avec une grâce joyeuse, elle commença une danse si vivante, si pleine d'énergie positive que les dieux rassemblés ne purent retenir leur rire. L'atmosphère tout entière se remplit d'une joie chaleureuse et communicative. Depuis sa grotte, Amaterasu, doucement intriguée par ces rires joyeux, perçut le son lointain de cette fête inattendue. Elle écouta les éclats de rire sincères, curieuse de ce bonheur partagé. Elle demanda alors doucement depuis l'intérieur de sa cachette « Comment pouvez-vous rire et festoyer ainsi, alors que je me suis retiré et que le monde est plongé dans l'obscurité ?» Amenouhouzoumé, poursuivant avec malice sa danse joyeuse, répondit d'une voix chantante et légère. « Cher Amaterasu, nous célébrons l'arrivée d'une divinité magnifique, plus radieuse encore que toi. Regarde, viens vite voir par toi-même cette merveille. » Interloqué, doucement intrigué, Amaterasu ouvrit légèrement l'entrée de la grotte pour apercevoir cette prétendue nouvelle divinité. À cet instant précis, elle vit son propre reflet dans le miroir placé habilement par les dieux devant la grotte. Surprise par la douce lumière émanant de son propre visage, elle hésita. Profitant doucement de ce moment d'hésitation, le puissant dieu Tajikarao, dont les mains fortes et rassurantes étaient cachées non loin, saisit fermement la lourde pierre, l'écartant délicatement, mais avec détermination, pour permettre à Amaterasu de sortir entièrement. Et c'est ainsi que, grâce à la ruse des dieux et à la danse joyeuse d'une déesse du rire, la lumière d'Amaterasu, née au Japon, revint inonder le monde. Ce mythe shinto, profondément ancré dans l'âme japonaise, nous parle de lumière retrouvée, de repli salvateur et de la joie comme remède aux ombres. Dans l'histoire suivante, nous quittons les cieux japonais pour descendre vers les forêts profondes d'Amérique du Sud, là où les peuples Quechua et Guarani racontent une fable simple et puissante. Une histoire minuscule en apparence, mais immense dans son message. Le colibri et l'incendie. Ce mythe commence dans les vastes forêts verdoyantes d'Amérique du Sud, là où les arbres majestueux touchaient presque les nuages. Vivaient paisiblement une multitude d'animaux. Leur journée s'écoulait doucement, au rythme calme de la nature. Les singes jouaient dans les branches, les jaguars dormaient paresseusement à l'ombre, les oiseaux offraient aux arbres leurs chants délicats, et parmi eux voltait joyeusement un tout petit être aux ailes rapides, un colibri. Le colibri, créature légère et délicate, était connu de tous pour son agilité extraordinaire et son cœur plein de douceur. Chaque jour, il visitait patiemment les fleurs colorées de la forêt, goûtant leur nectar sucré avec reconnaissance, apportant en échange la joie tranquille de son passage. Il était discret,
mais son rôle dans l'équilibre du monde était précieux. Un jour pourtant, une terrible épreuve vint troubler la paix profonde de cette forêt tranquille. Un incendie violent se déclara soudain, embrasant rapidement les arbres anciens, faisant fuir tous les animaux paniqués. Les flammes crépitaient, rouges et menaçantes, leur chaleur intense détruisant tout sur leur passage. Le ciel s'assombrit d'une fumée épaisse, et la forêt entière sembla plongée dans un cauchemar. Face au feu immense, les animaux se rassemblèrent à distance, observant avec tristesse et impuissance leur foyer disparaître lentement sous les flammes. Certains pleuraient, d'autres restaient figés, sans savoir comment agir devant une telle dévastation. Mais, au milieu de cette détresse, un minuscule éclat de couleur apparut soudainement dans le ciel assombri. C'était le petit colibri, à peine visible dans le brouillard de fumée. Avec détermination, il se dirigea rapidement vers une rivière située à proximité, plongea brièvement son bec dans l'eau fraîche et repartit aussitôt vers la forêt en flammes, portant avec lui une goutte d'eau minuscule mais précieuse. Les autres animaux, intrigués, observèrent d'abord sans comprendre. Comment une si petite goutte pourrait-elle apaiser l'immensité brûlante de ce feu dévastateur? Ils voyaient le petit oiseau faire l'aller-retour sans relâche, transportant avec lui toujours cette même petite goutte, déposant son eau sur le brasier avant de repartir aussitôt, infatigable. Certains animaux, dubitatifs, lui crièrent avec tristesse « Colibri, que fais-tu donc? Cela ne sert à rien. Ce feu est trop grand et ta goutte est trop petite. Arrête-toi, tu vas t'épuiser inutilement. » Mais le colibri, sans s'arrêter un instant, leur répondit doucement mais fermement « Je fais ma part. » Puis il reprit son vol, sans hésitation, retournant vers la rivière encore et encore, portant à chaque voyage une unique goutte d'eau, toujours avec cette même détermination silencieuse, paisible et profonde. Ces quelques mots simples du colibri touchèrent profondément le cœur des animaux. Sa réponse résonna en eux comme une vérité lumineuse, un espoir doux au milieu de la catastrophe. Ils comprirent alors que la grandeur d'une action ne résidait pas seulement dans ses résultats visibles, mais dans la sincérité et la pureté de l'intention derrière chaque geste. Doucement inspirés par l'attitude tranquille et déterminée du colibri, plusieurs animaux commencèrent à bouger à leur tour, chacun selon ses capacités. Les éléphants aspirèrent de grandes trompes d'eau pour les projeter sur les flammes. Les singes, habiles et rapides, portèrent avec eux des feuilles humides pour étouffer doucement les petites braises encore brûlantes. Les castors construisirent rapidement des digues pour détourner l'eau vers le feu. Même ceux qui pensaient n'avoir aucune force particulière apportèrent leur soutien. Les fourmis portaient goutte à goutte leur eau, lentement mais patiemment. Les oiseaux de toutes sortes, grands et petits, suivirent le colibri dans son geste simple mais précieux. Chacun comprit ainsi que sa propre contribution, aussi modeste soit-elle, était essentielle. Bientôt, grâce à l'union silencieuse de tous ces efforts, l'incendie fut maîtrisé, puis enfin éteint. Une paix profonde revint doucement sur la forêt blessée. Les animaux, réunis autour du petit colibri, comprirent alors l'importance précieuse d'une action juste et sincère, même si elle paraît insignifiante. Depuis ce jour, l'histoire du colibri voyagea doucement, portée par le vent, racontée autour des feux tranquilles du soir, par les anciens aux plus jeunes générations. Cette histoire leur rappelait à chacun que face aux difficultés immenses,
c'est le geste calme et juste qui porte en lui l'espoir le plus puissant. Aujourd'hui encore, lorsque la nuit tombe paisiblement sur les forêts d'Amérique du Sud, les colibris continuent d'aller de fleur en fleur, portant avec eux cette sagesse discrète mais essentielle. Ils rappellent, par leur présence silencieuse et sereine, que chacun peut agir avec douceur et détermination, et que la paix intérieure se trouve dans la simplicité de faire sa propre part, en toute conscience. La prochaine histoire nous transporte tout au nord du monde, dans les terres glacées et silencieuses de l'Arctique. C'est là, parmi les glaces et les étoiles, que le peuple inuit raconte, depuis des siècles, l'histoire puissante d'une jeune femme trahie qui devint la souveraine des profondeurs marines. Sedna, déesse de la mer. Autrefois, dans les vastes étendues glacées de l'Arctique, sous les cieux étoilés où les aurores boréales dansaient doucement en silence, vivait une jeune femme nommée Sedna. Sa vie était simple, humble et calme, mais son destin, lui, allait être extraordinaire. Sedna habitait seule avec son père, dans une petite maison isolée, construite de pierres et de glace, au bord d'une mer immense et silencieuse. Ensemble, ils menaient une vie paisible, rythmée par les saisons lentes et les tempêtes calmes du Grand Nord. Mais un jour, un inconnu venu de la mer apparut devant Sedna, portant avec lui des promesses de richesse et d'abondance. Séduit par ces promesses, le père de Sedna accepta sans hésitation d'offrir sa fille en mariage à cet étranger, ignorant les doutes et les inquiétudes de Sedna, dont le cœur pressentait pourtant un danger. Le temps passa, et bientôt Sedna réalisa tristement que cet étranger n'était pas celui qu'il prétendait être. Il était en vérité un esprit oiseau rusé, qui avait pris une forme humaine pour la tromper. Sa vie auprès de lui devint froide, solitaire, marquée par la tristesse et l'hysope. Un jour, ne pouvant supporter davantage cette solitude glacée, Sedna appela son père à l'aide depuis le rivage. Entendant son cri, celui-ci, pris de remords, vint la chercher dans son kayak, décidant de la ramener loin de cette vie difficile. Mais l'esprit oiseau, furieux d'être abandonné, déchaîna alors la mer contre eux. Des vagues immenses se levèrent, poussées par un vent violent. Le père de Sedna, pris de peur devant l'immensité menaçante de l'océan, se laissa gagner par la crainte, oubliant sa promesse de protection. Désespéré, il décida alors de sacrifier Sedna à la mer pour calmer sa colère. Il saisit doucement, mais fermement Sedna, la poussant dans les eaux glacées de l'Arctique. La jeune femme s'accrocha désespérément au bord du kayak, suppliante. Mais son père, aveuglé par la peur, prit alors sa pagaie et frappa tristement les doigts de Sedna. Un par un, ses doigts tombèrent lentement dans l'océan froid et sombre. Mais alors, quelque chose d'extraordinaire se produisit. Chacun des doigts de Sedna, en touchant l'eau, se transforma lentement en de magnifiques animaux marins. De ses doigts naquirent paisiblement les phoques doux et agiles, les baleines majestueuses chantant calmement au fond de l'océan, et tous les animaux marins qui peuplent encore aujourd'hui les mers glacées du Nord. Quant à Sedna elle-même, abandonnée par son père mais accueillie par l'océan, elle sombra doucement dans les profondeurs paisibles, où elle fut accueillie avec respect par la mer elle-même. La douleur se changea doucement en sérénité, la tristesse devint une profonde sagesse, et la jeune femme trahie devint Sedna, la grande déesse de l'océan. Dans les profondeurs tranquilles, loin du tumulte du monde,
elle bâtit un royaume silencieux et puissant. Ses cheveux, devenus longs et soyeux, flottaient doucement dans les courants marins, abritant les créatures aquatiques venues lui rendre hommage. Sedna devint ainsi la protectrice et souveraine de toute la vie marine, respectée et aimée par chaque être de l'océan. Dès lors, Sedna gouverna calmement depuis son refuge sous-marin, veillant tendrement sur ses créations, nourrissant généreusement les hommes lorsqu'ils traitaient les animaux marins avec respect. Mais lorsqu'ils oubliaient de respecter la nature, Sedna retenait doucement les animaux auprès d'elle, jusqu'à ce que les humains comprennent à nouveau l'importance du respect et de la gratitude envers la nature. Les chamans inuits comprirent bientôt que pour rétablir l'équilibre, ils devaient descendre doucement dans les profondeurs en esprit, pour peigner tendrement les longs cheveux emmêlés de Sedna. Ce rituel doux et paisible calmait la déesse et permettait aux animaux marins de retourner à la surface, apportant à nouveau l'abondance aux hommes. Ainsi, le mythe de Sedna devint une sagesse profonde, racontée lentement sous les aurores boréales, transmise aux enfants autour des feux tranquilles des igloos. Ce récit rappelait à chacun que même dans les plus grandes souffrances peut naître une transformation douce et puissante. Il racontait que la nature, bienveillante mais puissante, mérite respect et tendresse, tout comme Sedna elle-même. Encore aujourd'hui, lorsque les vents froids du Grand Nord soufflent doucement sur la banquise silencieuse, que les étoiles brillent lentement au-dessus des plaines glacées, certains murmurent avec respect le nom de Sedna, sachant qu'elle veille paisiblement sur eux depuis les profondeurs sereines de l'océan. Et maintenant, quittons la mer glacée pour remonter dans le temps, bien plus loin encore, jusqu'au tout début de l'univers. Direction la Chine ancienne, où la tradition taoïste populaire raconte l'histoire de Pangu, le géant primordial. Ce mythe cosmogonique, l'un des plus anciens du pays, nous conte comment le monde fut séparé entre ciel et terre dans un geste paisible et infini. Pangu crée le monde. Il y a très longtemps avant que le ciel et la terre ne soient séparés, avant même que le temps ne commence sa douce course infinie, l'univers entier était contenu dans un œuf immense et paisible, flottant doucement dans un océan d'obscurité silencieuse. À l'intérieur de cet œuf cosmique, tout était calme, sombre et silencieux. Aucun bruit, aucun mouvement ne troublait l'harmonie de ce sommeil primordial. C'était un lieu d'une tranquillité infinie, semblable au sommeil doux et profond que l'on éprouve lorsque tout semble encore possible. Pendant 18 000 ans, l'œuf reposa ainsi en paix, porté doucement par les vagues d'une obscurité chaleureuse et protectrice. Puis un jour, après ce long repos, l'œuf commença lentement à vibrer, à s'agiter délicatement, jusqu'à ce qu'une fissure très fine, presque invisible, apparaisse lentement à sa surface. Peu à peu, l'œuf s'ouvrit doucement, révélant au monde une créature extraordinaire, immense, paisible et sereine. C'était Pangu, le premier être vivant de l'univers. Lorsqu'il ouvrit ses yeux, une lumière douce jaillit de lui, illuminant lentement l'obscurité, révélant autour de lui un univers en formation. Au commencement, le ciel et la terre étaient encore mélangés, formant un seul et même chaos brumeux. Alors, doucement, avec patience et sérénité, Pangu se mit à l'œuvre. Il se leva lentement, étendit ses bras forts et tranquilles, puis entreprit, jour après jour, de séparer délicatement
la terre du ciel. Chaque jour, pendant encore 18 000 ans, Pangu grandissait paisiblement, s'élevant doucement vers le ciel, tout en poussant tendrement la terre vers le bas. Le ciel devint ainsi de plus en plus clair, de plus en plus léger, et la terre de plus en plus ferme, stable et accueillante. Pendant tout ce temps, Pangu veillait soigneusement sur sa création. Son souffle devint progressivement le vent doux et frais qui caresse les forêts. Ses soupirs devinrent les nuages blancs flottant paisiblement dans le ciel, et son regard éclaira le monde, devenant la lumière calme et apaisante du jour. Enfin, après cette très longue période de travail silencieux et patient, Pangu observa avec satisfaction le résultat de son effort. Le ciel était maintenant parfaitement bleu, clair et serein, tandis que la terre, calme et verdoyante, était prête à accueillir la vie. Sentant sa mission accomplie, Pangu ressentit alors un profond sentiment de paix et de sérénité, mais aussi une immense fatigue, douce et naturelle, après tant d'efforts. Lentement, avec gratitude envers le monde qu'il avait créé, il décida de s'allonger tranquillement, offrant son corps au monde pour que la vie puisse apparaître et se développer. Ainsi, Pangu ferma doucement les yeux et se laissa aller à un sommeil profond et éternel. Et au moment précis où son corps s'endormit, une transformation douce et harmonieuse eut lieu. Son souffle tranquille devint le vent léger. Ses cheveux se transformèrent en étoiles brillantes, illuminant doucement les nuits paisibles du monde. Sa voix devint le doux grondement du tonnerre qui traverse lentement les montagnes lointaines, apportant pluie et fertilité à la terre. Sa peau devint la terre fertile, douce et riche, accueillant les graines pour leur permettre de pousser lentement, donnant naissance aux arbres, aux plantes et aux fleurs, aux couleurs paisibles et variées. Ses eaux, solides et forts, devinrent les montagnes majestueuses et silencieuses, se dressant calmement vers le ciel. Son sang, riche et abondant, devint les rivières tranquilles et les océans profonds, offrant à toute vie l'eau nourricière. Enfin, son œil gauche devint le soleil chaleureux et lumineux, apportant doucement chaque matin la vie et la lumière, tandis que son œil droit devint la lune, calme et sereine, éclairant tendrement la nuit, invitant le monde à se reposer. Ainsi, grâce au sacrifice paisible et généreux de Pangu, le monde devint une harmonie parfaite, un lieu doux et accueillant où chaque élément avait sa place précise et naturelle. Le corps de Pangu, offert généreusement au monde, devint une promesse de renouveau éternel, rappelant aux êtres vivants que tout est lié, que chaque fin est également un commencement. Aujourd'hui encore, lorsque les enfants de Chine lèvent les yeux vers le ciel étoilé, lorsqu'ils entendent doucement souffler le vent dans les feuilles, ou lorsqu'ils contemplent les montagnes calmes et majestueuses, ils se rappellent l'histoire de Pangu, celui qui donna au monde sa forme, son équilibre et sa beauté tranquille. Et le soir venu, lorsque la lune brille doucement, chacun peut s'endormir paisiblement, en sachant que tout est harmonieusement lié, que chaque élément du monde est le fruit d'un amour tranquille et profond. Le mythe suivant nous ramène au Japon, cette fois dans une légende céleste inspirée d'un conte chinois ancien, célébré chaque année lors de la fête de Tanabata. C'est une histoire d'amour et de séparation, celle d'Orihime et Hikoboshi, les deux amants des étoiles. Les amants célestes, Orihime et Hikoboshi. Il était une fois
il y a très longtemps, au pays du ciel étoilé, une princesse céleste nommée Orihime. Elle vivait au bord d'une rivière paisible d'étoiles scintillantes que les humains appellent aujourd'hui la Voie lactée. Orihime était connue pour sa douceur et pour son talent exceptionnel. Elle tissait patiemment des étoffes magnifiques, légères comme le vent, douces comme la lumière des étoiles. Chaque jour, Orihime s'installait auprès de son métier à tisser, créant avec soin des tissus si beaux qu'il faisait naître doucement les couleurs du ciel au crépuscule et les teintes délicates des matins printaniers. Son père, le roi céleste, admirait profondément son travail et se réjouissait de voir la beauté qu'elle apportait ainsi au monde. Mais un jour, voyant sa fille si absorbée par son tissage, le roi s'inquiéta doucement. Il remarqua qu'Orihime n'avait jamais pris le temps de connaître l'amour, ni la joie simple d'une promenade au clair de lune, ou d'un échange paisible et sincère avec quelqu'un qu'il aimerait tendrement. Souhaitant qu'elle connaisse enfin le bonheur d'aimer et d'être aimée, il lui présenta alors un jeune berger céleste nommé Hikoboshi, qui vivait de l'autre côté de la rivière d'étoiles. Hikoboshi gardait patiemment un troupeau d'étoiles brillantes qu'il menait chaque soir avec douceur à travers les vastes plaines célestes. Lorsqu'il rencontra Orihime, leur regard se croisa doucement, et aussitôt, une affection profonde et sincère s'installa entre eux, simple et lumineuse comme une étoile filante traversant lentement le ciel nocturne. Bientôt, Orihime et Hikoboshi devinrent inséparables, passant chaque instant ensemble, goûtant le bonheur doux et discret de leur amour. Mais dans leur joie, Orihime délaissa peu à peu son métier à tisser, et Hikoboshi oublia lentement son troupeau d'étoiles qui se dispersa à travers le ciel. Le roi céleste, observant cette situation avec tristesse, fut obligé d'intervenir. Il comprit, avec une douleur douce, qu'il fallait ramener un équilibre dans le ciel. Avec un regret profond, il décida de séparer doucement les deux amoureux en plaçant la rivière d'étoiles entre eux, leur interdisant désormais de se voir chaque jour. Orihime revint donc, le cœur lourd, à son métier à tisser, tandis que Hikoboshi reprit tristement la garde de son troupeau céleste. Séparés ainsi, Orihime et Hikoboshi ressentirent bientôt un profond chagrin, doux mais poignant. Leur tristesse était si sincère et si pure qu'elle toucha profondément le cœur du roi céleste. Ému par la sincérité discrète et profonde de leur amour, il décida alors de leur accorder une faveur. Chaque année, une seule nuit, les deux amants pourraient enfin se retrouver. Cette nuit magique serait celle du 7e jour du 7e mois, lorsque les étoiles brillent doucement dans le ciel d'été. Ainsi, chaque année, au soir du 7 juillet, les deux amoureux pourraient traverser la rivière d'étoiles pour se retrouver enfin. Mais comment franchir cette immense rivière céleste? Les oiseaux célestes, les pies, émus par leur amour, décidèrent spontanément de leur venir en aide. Chaque année, elles formaient ainsi un doux pont d'ailes ouvertes, permettant à Orihime et Hikoboshi de se rejoindre paisiblement au-dessus de la rivière d'étoiles. Depuis ce jour, chaque année, à la date sacrée de Tanabata, les humains sur terre lèvent les yeux vers le ciel avec espoir et douceur, cherchant parmi les étoiles les silhouettes discrètes des deux amants enfin réunis. On dit que si, ce soir-là, la nuit est claire, les retrouvailles auront lieu. Mais si une douce pluie tombe, ce seront les larmes silencieuses de joie ou de tristesse des deux amants, émus de se retrouver après une si longue attente. Au Japon, chaque année,
la fête de Tanabata est célébrée doucement et joyeusement. Chacun écrit ses vœux et ses rêves sur de petits papiers colorés, accrochés délicatement à des branches de bambou souples, bercées tendrement par le vent d'été. Ces souhaits montent alors doucement vers le ciel, portés par les étoiles jusqu'à Orihime et Hikoboshi, afin que leur amour éternel puisse exaucer paisiblement les désirs les plus sincères des humains. Aujourd'hui encore, ce mythe tendre est raconté lentement sous les étoiles par les parents à leurs enfants, leur rappelant avec douceur que l'amour véritable résiste au temps, aux distances et aux épreuves, et que les retrouvailles sont toujours possibles pour ceux qui aiment sincèrement. La prochaine histoire nous conduit bien plus loin vers le sud, jusqu'aux terres sacrées de Nouvelle-Zélande, chez les peuples maoris. Là-bas, les anciens racontent comment la lumière du monde est née d'une séparation douloureuse mais nécessaire, celle du ciel et de la terre. Rangi et Papa. Au premier temps du monde, bien avant que la lumière ne touche la terre, avant même que les étoiles ne brillent doucement dans le ciel, tout était calme et silencieux. Le ciel, nommé Rangi, et la terre, nommée Papa, étaient tendrement enlacés dans un amour si profond qu'aucune lumière, aucun souffle d'air, aucune vie ne pouvait passer entre eux. Ils étaient serrés l'un contre l'autre avec douceur et force, enveloppés d'une obscurité chaleureuse et rassurante. Ainsi, pendant une éternité, Rangi et Papa restèrent unis dans ce tendre sommeil primordial, ne laissant exister qu'un espace doux et chaleureux où vivaient leurs nombreux enfants. Ces enfants, qui allaient devenir les dieux de la nature, vivaient ainsi entre leurs parents étroitement enlacés, dans un monde silencieux, chaud mais étouffant. Avec le temps, pourtant, un désir doux mais profond commença lentement à grandir en eux. Ils rêvaient doucement d'espace, de lumière, d'air frais et d'une liberté tranquille qu'ils n'avaient jamais connue. Parmi eux se trouvait Tan, futur dieu des forêts et des oiseaux, Tawirimatea, dieu des vents et des tempêtes, Tumatawenga, dieu des hommes et de la guerre, Tangaroa, dieu des océans profonds, et plusieurs autres divinités. Dans la douce obscurité de leur monde clos, ils commencèrent à discuter paisiblement, cherchant comment ils pourraient séparer délicatement leurs parents pour que la lumière et la vie puissent enfin apparaître. Certains étaient hésitants, ne souhaitant pas troubler l'amour profond et silencieux qui unissait Rangi et Papa. D'autres, comme Tan, pensaient au contraire qu'il fallait agir doucement, mais fermement, pour laisser l'air circuler librement, pour que leur monde puisse enfin respirer. Avec respect et douceur, ils tentèrent alors de séparer lentement leurs parents, chacun à sa manière. Tangaroa essaya calmement, mais en vain. Tumatawenga utilisa sa force avec respect, mais sans succès. Tawirimatea, attaché à l'unité familiale, refusa doucement d'agir. Enfin, Tan, le plus doux mais aussi le plus déterminé d'entre eux, prit sa décision. Il s'allongea lentement sur le dos, ses pieds contre son père, Rangi, et ses épaules contre sa mère, Papa. Puis, avec une force tranquille mais irrésistible, il poussa doucement, lentement, avec patience et détermination. Au début, rien ne bougea, tant leur étreinte était forte. Mais peu à peu, lentement, quelque chose commença à changer. Très délicatement, un léger espace apparut entre Rangi et Papa, laissant entrer un souffle doux et frais d'air pur. Encouragés par cette première victoire,
montagne continua à pousser calmement, sans violence, mais avec une force tranquille, ouvrant lentement un espace de plus en plus grand. Finalement, après une longue lutte douce mais déterminée, Rangui, le ciel, s'éleva doucement vers le haut, tandis que Papa, la terre, resta tendrement étendu en bas, acceptant avec une tristesse calme leur séparation nécessaire. Alors, pour la toute première fois, une lumière délicate apparut lentement, remplissant l'espace nouveau d'un éclat doux et chaleureux. Les enfants, émus et émerveillés, regardèrent le monde se dévoiler devant eux pour la première fois. Ils découvrirent avec tendresse les couleurs du jour, les nuances douces du ciel, la fraîcheur du vent caressant leur peau. La vie pouvait enfin commencer, douce et légère, dans cet espace nouveau qui venait de naître. Pourtant, Tawiri-Matea, dieu des vents, resté fidèle à l'amour initial de ses parents, s'éleva tristement vers son père dans les hauteurs célestes, choisissant de rester avec lui dans le ciel. Depuis, il exprime parfois doucement sa tristesse par des vents légers, ou plus fortement par des tempêtes passagères, rappelant ainsi à tous l'amour ancien qui unissait jadis le ciel et la terre. Quant à Papa, elle resta silencieusement en bas, étendue calmement, prête à accueillir toute vie sur elle, généreuse et patiente. Rangui, depuis les hauteurs, contempla tristement mais paisiblement sa bien-aimée, laissant couler vers elle ses larmes tendres sous forme de pluie douce et rafraîchissante, nourrissant ainsi toute la terre. Aujourd'hui encore, les Maoris racontent doucement cette histoire à leurs enfants, rappelant avec tendresse que la séparation initiale de Rangui et Papa était nécessaire pour laisser émerger la vie, la lumière et l'équilibre harmonieux du monde. Cette histoire douce nous murmure que, parfois, même les séparations sont nécessaires pour que chacun puisse grandir, respirer et vivre librement. Ainsi, chaque fois qu'une douce pluie tombe lentement du ciel ou que le vent souffle paisiblement à travers les arbres, c'est un rappel délicat de l'amour éternel entre Rangui et Papa, qui continuent doucement à veiller ensemble sur le monde. Merci d'avoir voyagé à travers ces mythes venus des 4 coins du monde. Que ces récits anciens continuent de résonner doucement en vous, comme un écho apaisant dans le silence de la nuit. Si vous souhaitez entendre d'autres histoires plus régulièrement, sachez que j'ai aussi une chaîne secondaire où je publie au moins 3 fois par semaine. Le lien est en description. Sur ces mots, je vous dis bonne nuit et à bientôt pour de nouvelles histoires.